ke sefaba ntate re thabile jwale ke tšhentšha system monna wa motsamai ke hotola motho sephaka ke sefa dintša sa potara dintšebile ga ke kree ke mona lona hela mmane sefaba to ngwana ka dinyane la ntša ke ntša ya ba o ka fitamang ka o telela o sa fete nna ke gita mo letle ka ditebeleng tata sefaba to motata ke sa gita ke yana malatsa ka šapa tshinyana komadula ka mosamogitsing ka ge ke nyala ngwana legoa ba eso ba ge ke etsane sona ka guta ke ditho tsa tshinyana tsa eso mogana mo jala tshinyana tsa eso matshwaua kwena ba eso banna ba ka legile dikgaleka ka nnete le etsa phoso le etsa pega operation e tlotla e be iso ga e fita thoteng ya ba e a kgathara sesete sa dutla madi ya ba jwale e a ema bomphatsalatsane ya ba di a e sia jwale di tšhabela pelenyana ka bona mongana a beile letsophate o santsebe ke taba e bothoko o santsebe ke o santšhakedile koranteng tse fosaetseng gotela ntogopollega ke koranteng tse nepaetseng bona le ka ntse ba ka botlalo mošanyana wa ka phweš le ke lengwetse tse mogana ge thabile sela se monna wa ka legile a nkgalemelela bašanyana bana ba ka legile ga ke etsa operation ga e kadiantshebela le moketa ke pege ya po ke faetse o nyolosa matsatsa ke tswelela fana madimo a matsho ke ata banna a ke atata o number 30 ka fita tshwasa ke pega ya po ke tlaetse go nyolola fana madimo a matsho ke pega le hantla mo ke tsolela ruri ka se nna ke monna wa ka nkena nna ke monna wa o dimadi tlhaba nna ke monna wa ka buking ke batla unketsetse banna ba mo ke se nna le mpitsa selepe ga se a odimo se dula selofa ke ka mpala mpitsa sa gantata sefabatho sa gae ya pele e dula e sebetsa le ga e gutla e dula e sebetsa selepe se a odimo se dula selofa moketa nna ke tlwaetse o sebetsa ke unko batlhankana ga ba fita ka makgweng ka mona bage banka tšhelete ba isa lesotho jwa mogana moketa ba fetotse bana dikhutsana nna ke a fetola bana dikhutsana mogana moketa mosanyana wa ka sefa batho wena gaitedi ya gabetso le kašata wena gaitedi ya moleboeng wena gaitedi ya moleboeng nemma motswatswa galala matlhapane nna a ke tsebeng kaole bua ka engwedima lefatshe go jane se ka wena nna dikasata tsa ka di kabe di senyedile di kabe di tsage ko odima lefatshe o tshwana le ena mogana ge thabile sela se monna wa ka legile a matsaneng dithabeng ke bona jale o ntšhaga matsogo matlhankana ba metsi e meng matlalle maatla nkwella ke tsa taolong mogana ke a kopa nonyana e teng ka ga polo ena ya ka mphatlalatsa kokolo sedio le mmamolangwana mo e otileng teng gopodi ya thota di be di kgathale maponesa a ka thola mosebetsi ke motho a lekileng ga etsedi ya ntsibula a ke batle ngwana mosadi ya mongonkgota ka monona ka leitlontamane nna ke monna ga metsa ke tshwanang ke lelwetsa ke dina sepešale ka sa tea ditokotse a ke